Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Puji dan syukur samo-samo kita aturkan ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nan lah malimpahkan rahmat dan karunia-Nyo kapado kito. Alhamdulillah, pada malam kini, di antaronyo suatu rahmat nan gadang dibarikan dek Allah Ta'ala kapado kito, malah sempat kito bakumpul-kumpul pado malam kini di, a namonyo tadi? Sabilu Taubah. Di markas Sabilu Taubah. Di tampek mangaji Sabilu Taubah. Kemudian daripado itu, salawat beriring salam tak lupo-luponyo kita aturkan ka hadirat Allah, kironyo disampaikan kapado arwah junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mano kita samo-samo tahu, telah begitu banyak perjuangan dan pengorbanan beliau kapado kito. Kalau lah bukan karena perjuangan dan pengorbanan beliau, niscaya kito ndak ado ka bakumpul-kumpul sarupo iko kini doh. Sebab itu, salamo samo-samo lah kito ketahui, di siko, kito juo lah samo-samo tahu, ndaklah ka Allah ciptakan alam semesta kalau bukan karena Muhammad. Jadi, kalau bukan karena Nabi kito, junjungan kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niscaya ka malam kini ndak ado kito ka sarupo kini ko. Untuk itu, marilah kita memperbanyak salawat kepada beliau. Mudah-mudahan dengan memperbanyak salawat, menumbuhkan rasa cinta dan rindu kita kepada beliau. Mudah-mudahan kelak di Yaumil Mahsyar kita diakui sebagai umat dan mendapat syafaat dari beliau. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih banyak kepada Tuanku Bagindo sebagai protokol tadi namonyo, nan lah maagiah kesempatan kapado ambo untuk manyampaikan sapatah duo kato. Ambo kiro tadi lai lah ka lapeh. Mangkonyo ambo sarah ka baliau, kiro ruponyo tahan jerek dek Tuanku. Akhirnyo ambo tajerek juo jadinyo. Namun demikian, dalam hal iko, mungkin ndak banyak ka ambo sampaian doh. Nan partamo-tamo sakali, ya, iko lah baulang-ulang kali ambo sampaian, untuk anggota Sabilu Taubah, ya, yang anggotanyo samo-samo kito tahu, iko jarang tajadi sarik basuo dek awak. Sajak dulu, nan sarupo iko ko payah mancari. Apo nan payah mancarinyo? Sabuah kajujuran. Kini lah tumbuah suatu kajujuran, di antaronyo syarat mutlak untuak jadi anggota Sabilu Taubah harus jujur. Apo tu jujurnyo di siko? Pengakuan tentang apo adonyo dalam diri kito, dari hal kito ndak tahu, iyo mangaku kito baso ndak tahu, baru bisa masuak anggota Sabilu Taubah. Kalau lah maraso tahunyo, mako ndak namuah lai kan. Dasarnyo Sabilu Taubah ko adolah pangakuan sarupo apo nan ambo sampaian dulu. Partamo sakali, pangakuan tantang tidak tahunyo, jo baso kito di kampuang, jo alih nan sagadang tonggak. Ndak tahu jo alif nan sagadang tonggak, ndak tahu jo ba nan sagadang biduak. Ikolah awal mulonyo. Artinyo, mangaji kito ndak tahu. Dari situlah terjadinyo suatu grup Sabilu Taubah. Nah, kemudian, alhamdulillah, dari hari ke hari, dengan berjalannya waktu, semakin banyak anggota yang hadir. yang berminat untuk menjadi anggota Sabilu Taubah. Namun hakikat itu tidak hanya sampai di sinan. Makasuiknyo ndak sampai di sinan, dari ndak tahu mangaji, kini kita caliak-caliak perkembangan beberapa bulan terakhir, lah talalu jauh. Bahkan sarupo apo nan disampaikan dek guru kito tadi, lah ado suatu kegiatan oleh anggota Sabilu Taubah, terutamo sakali telah mambantuak kelompok Yasiran apak-apak, ako khusus di malam partamo, di mano ado dunsanak keluarga kito nan lah maningga. Di hari partamo tu, iko salalu dihadiri oleh anggota Sabilu Taubah untuak yasinan basamo. Iyo, itu, Ibu? Iyo. Ya. Iko suatu nilai positif bana. Kurang bana. Namun demikian, nanti ambo yakin jo picayo, nan saya yakinnyo, kegiatan model iko ko tidak hanyo sampai di sinan. Mungkin akhirnyo kini, model kini ko kito lah tahu caro mambaco Al-Quran, bahkan lah di antaronyo kito lah ado nan pandai, kemudian akan berkelanjutan dari lah pandai mambaco Al-Quran, mungkin akan tahu juo tentang arti dan maknanyo Al-Quran. Dan juo nanti akan memahami apa yang terkandung dalam arti tadi. Jadi, intinyo Sabilu Taubah takah kini ko, kalau di ambo, acungan duo jempol, sangat mandukuang bana kegiatan, suatu kegiatan yang positif bana. Sarupo apo nan pernah ambo caritokan dulu kapado tuanku basamo-samo, dulu pernah datang ka rumah. Hakikatnyo, anggota Sabilu Taubah ko nanti akan memahami tentang kehidupan. Ujuang-ujuangnyo nanti, sahinggo anggota Sabilu Taubah ko lah paham baso iduik ko sarik, Ngku. Baso iduik ko dak murah. Artinyo, bahwasonyo iduik ko akan mati. Kalau anggota Sabilu Taubah sudah tahu tentang itu, iko sudah artinyo perkumpulan kito ko lah babuah. Kemudian juo baitu, sarupo ambo nan basampaian dulu, tentang syiarnyo agamo ko, terutamo talabiah-labiah bana kito di Minangkabau, tidaklah cukup mensyiar agamo tu cuma dengan ulama. Apo makasuiknyo di siko? Kito Minangkabau kental dengan adat basandi syarak. Artinyo, antaro adat dan syarak, adat dan agamo di Minangkabau ko harus sajalan, ndak bisa dipisah. Jadi, kito anggota Sabilu Taubah, dengan balajarnyo kito agamo takah kini ko, di ujuang-ujuangnyo adolah suatu realisasi nanti dalam hal iko kan adolah manyangkut dengan adat. Dan baik kito dalam adat, pasti baik dengan agamo. Kalau rusak dengan adat, pasti rusak kito dengan agamo. Jadi, intinyo, anggota atau perkumpulan nan kito buek kini ko, kaduo-duonyo harus bajalan, tidak bisa bajalan surang-surang. Nah, untuk itu, harapan ambo kapado anggota-anggota nan sempat badiskusi sarupo apo nan disampaikan dek tuanku dulu, jadikanlah wadah ko untuk kito menempuh suatu jalan yang hakikatnyo kito akan ka sinan kasadoalahnyo. Raso hidup adolah akan mati, dan sasungguhnyo mati itu ndak ado doh. Dan untuk itulah, grup iko, perkumpulan-perkumpulan iko kito buek, mudah-mudahan Kasadoalahnyo kito di siko nan barado di grup ko, kan, macam tadi, mudah-mudahan jalan yang kito tampuah ado jalan manuju sarugo, andaknyo. Amin ya rabbal alamin. Itu salah satu panyampaian singkek, satu motivasi dek kito basamo. Karano lah dimintak kapado ambo, sabananyo ndak pandai ambo caro manyampai sabananyo, cuman bangkek tadi, pasanglah lakek di kuduak, baa tu ka baa, takah itulah caro eloknyo. Mohon maaf nan sabanyak-banyaknyo. Oke, kato, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnyo, masuklah kito pado acara yang ditunggu, yaitunyo penyampaian kaji. Kito mintak kapado guru kito, Guru Yusra, kapado guru kito, kito persilakan dengan hormat. Iyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'du. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna fa innaka khairur rahimin. Wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Yang samo-samo kito hormati, urang tuo kito, mamak kito, bapak kito urang kayo basa, alhamdulillah hadir basamo kito. Mudah-mudahan dengan kehadiran beliau menambah semangat kito dalam menuntut ilmu, mencari perbekalan untuk menuju kampung akhirat, mencari tujuan hidup yang hakiki, Kemudian yang terhormat jamaah Sabilut Taubah yang hadir pada malam kini, mudah-mudahan selalu istiqamah. Al-istiqamatu khairum min alfi karamah. Satu karamah, satu istiqamah itu lebih baik dari 1000 karamat. Puji syukur, alhamdulillah, kito aturkan ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu melimpahkan rahmat, nikmat kapado kito nan basamo. Bia nikmat zahir, lebih-lebih nikmat batin. Bia nikmat yang nampak, apo lai nikmat yang ndak nampak. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan seandainyo kamu hitung nikmat Allah itu, niscaya kamu tidak akan pernah mampu untuk menghitung. Namun, terkadang kito cenderung memikirkan nan alun ado di tangan kito, sahinggo kito lupo nikmat yang ado pado kito. Andaikan kito malihat dan mahitung nikmat Allah yang ado di awak, mangko jangankan tidak bersyukur, mamintak tambah sajo kito malu. Jan ndak ka basyukur lai, mamintak tambah sajo ndak talok doh. Tapi sayang kito acok manutuik mato tarhadap nikmat yang ado pado kito, dan mambukak mato tarhadap nikmat yang ado pado urang lain. Sahinggo itu yang mangurangi raso syukur kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat Allah itu bisa manjadi rahmat dan bisa manjadi laknat. Tergantung bagaimana seseorang itu mampagunokan nikmat Allah. Kalau nikmat Allah itu kito pagunokan untuk jalan yang Allah ridai, manambah dakek kito kapado Allah, mangko nikmat itu akan manjadi rahmat. Kalau nikmat Allah itu yang ado pado awak, awak pagunokan kapado jalan yang tidak Allah inginkan, yang tidak Allah ridai, mangko nikmat itu manjadi laknat. Mudah-mudahan kegiatan kito ko suatu wujud raso syukur kito kapado Allah, masih Allah beri kito kesempatan, terutamo kesempatan hidup. Selagi kito Allah beri kesempatan hidup, berarti Allah masih memberi kito kesempatan untuk beribadah. Tiado nikmat karunia yang teramat besar terhadap seorang hamba, kecuali Allah beri kesempatan bertaubat sebelum wafat. Tidak ada karunia yang lebih besar selain daripado Allah beri kito kesempatan bertaubat sebelum kito meninggal dunia. Mudah-mudahan akhir hayat kito, malakik kito meninggal dunia, malakik kito manghadap Allah, Allah ampuni doso kito, Allah rahmati kito. Amin. Kemudian, salawat dan salam kita sampaikan buat junjungan alam, pimpinan umat Islam, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, pado malam di kesempatan kini, Allah izinkan kito berkumpul di markas Sabilut Taubah. Mudah-mudahan perkumpulan kito perkumpulan yang dirahmati oleh Allah, kelak perkumpulan kito nanti di sarugonyo Allah. Amin. Karano seorang saudara itu, saudara seiman, seakidah, sepangajian, nantinyo akan bisa mambari syafaat saudaranyo. Duduak di sarugo awak bisuak ai nak, seno manyo. Ayo, ndak ado nampak. Dan seorang saudara itu akan bisa memberi syafaat kepada saudaranya nanti. Begitu pentingnyo kito manjago perkumpulan dan persaudaraan itu. Namun, pado hakikatnyo, pertolongan atau syafaat itu adalah syafaat Nabi juo. Sebagian diagiah jatah kapado para ulama, para saudara. Mudah-mudahan di antaro kito ko dapek lai bagian nanti bisa mambari syafaat saudara. Awak ndak tahu entah sia urang nan pilihan di antaro awak ko, Allah lah yang tahu. Sia ko yang paliang dakek dengan Tuhan, tak seorang pun yang tahu. Walaupun kini Allah izinkan ambo mangecek di hadapan awak, mambari tausiah di hadapan awak dengan penuh penghormatan dan khidmat awak. Iya, Pak. Tapi di mato Allah, di mato malaikat, alun tahu. Bisa sajo jamaah itu lebih mulia daripado pembicara. "Fala tuzakku anfusakum wa ana wa a'lamu," apa ayatnya? "Wa a'lamu bimanittaqa." "Fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bimanittaqa." Jangan kamu merasa suci, jangan kamu merasa mulia, jangan kamu merasa baik. Aku tahu siapa yang lebih bertakwa di antara kamu, kata Tuhan. Di mato Allah, orang itu istimewa. Mungkin di mato manusia orangnyo biaso-biaso sajo, bahkan tidak dianggap dan tidak dikenal samo sakali. Mako dari itu, bilo mano taubat itu sudah maningkat kapado inabah, pandangan seseorang itu lebih cenderung melihat kekurangan inyo dan lebih cenderung melihat kelebihan pado orang lain. Akan tetapi, tentu kito saling mendoakan kebaikan untuk saudara-saudara kito. Dan saling mendoakan kawan-kawan awak. Siapo yang sering mendoakan saudaranyo, untuak inyo malaikat yang akan mendoakan. Baik doa kebaikan maupun doa keburukan yang kito minta untuk orang lain, untuk saudara awak, hal yang samo malaikat mendoakan awak. Mako dari itu, perbanyaklah mendoakan saudara-saudara awak, teman-teman awak. Dan berusaha selalu merangkul dengan cara yang baik. Bagaimanonyo bisa lah samo jo awak. Kegiatan awak samacam iko ko, insya Allah kegiatan yang diridai oleh Allah. Baik dalam segi namo maupun dalam segi kegiatan yang awak adokan. Belajar membaca Al-Quran, mengartikan Al-Quran, dan bagaimano kito kenal dengan Tuhan, sampai pado tujuan hidup kito dijadikan oleh Tuhan, dan sampai kito menghadap kapado Tuhan itu sendiri. Insya Allah, hal yang sangat positif. Mako dari itu, dan dalam wadah iko ko bisa kito mencari pahalo nan gadang. Baa caro mancari pahalo di siko ko? Tingga di awak berdakwah, maajak kawan-kawan awak. Satu orang dapat hidayah melalui mulutmu, lebih baik dari dunia dan seisinya. Keperluan ibadah. Alun tantu seorang penceramah, seorang buya itu banyak tabungan pahalonyo dibandiang urang biaso. Kadok-kadok buya penceramah ko urang nan lah bakumpua, barang nan lah jinak nan nyo adoin. Tapi siapa yang berperan mengumpulkan orang tadi? Siapo dalang di baliak itu tu mangko bisa terlaksana acara ko, bisa jalan acara ko. Dari sorang baduo, duo batigo, ampek balimo. Dan itulah yang akan manuai pahalo di sisi Allah. Tingga lai manjaga dan mamalihara nawaitu itu tadi. Dan jan awak pernah bosan manyampaikan berdakwah. Diajak. Tantu tantangan iyo ado tu, pasti tu. Satiok awak manuju kabaikan tadi, pasti ado tantangan. Sakurang-kurangnyo, cemeeh. Pasti ado tu. Alah, paliang-paliang ngek-ngek cik ayam. Harus awak persiapkan mental awak untuak itu. Dan harus awak kuaikkan tekad awak. Dan bersyukurlah setiap kebaikan yang awak lakukan, ado tantangan dan sulit awak untuak malalui itu tu. Sabananyo tu nilai bonus sabananyo tu. Walaupun ado bahaso di lapangan, elok karajonyo takah tu lo buek dek ni. Patuik sokongan ka diagiah ni, mambata lai ka lain. Sabananyo basyukur awak dah dengan ado tu. Kamu akan diberi pahala sebatas kepayahan kamu dalam menjalani ibadah itu. Semakin payah awak melalui suatu kebaikan itu, semakin gadang pahalo. Pi mulus-mulus sajo jalannyo, bak pucuak dilancan sajo. Pahalo ndak ado bara. Tapi tatungkuik tatilantang awak nyo, piok batahannyo. Jungkir baliak awak nyo, pi ndak mau nyarah awak nyo. Tu luar biaso pahalo nyo. Iko mental pucuak ubi nyo, tu, ya. Baliau setiap patah. Kok dapek mental kawek ndak. Asa banyak iko, sawak aja lagi, dek tuan mental kawek nak muah ni pelituak-pelituak ado urang tu lah luar biaso. Untuang boneh sadoalah. Amin. Kok ndak tibo, kalau indak kini, ya indak. Begini, begitu, begitu. Ya, kami manyampai, ini nak kami ka tarik ini. Kalaulah awak tahu gadang pahalo maajak seseorang ka jalan yang benar itu, mambawa urang kapado hidayah Tuhan tadi, tentu awak berusaha lai mancari caro baa urang namuah lai. Dek tu mangko ditunjuak lah, dek tu lah caro, baa caro maajak urang tu ka jalan baik, ka jalan Tuhan tu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah, wajadilhum billati hiya ahsan. Ajaklah dek kamu kapado jalan Tuhan dengan hikmah, dengan lemah lembut, dengan sentuhan-sentuhan dan pelajaran-pelajaran yang baik. Andaikan nyo manyangkal, andaikan nyo manantang, andaikan nyo alun manarimo, wajadilhum billati hiya ahsan. Tarimo dan hadapi dengan caro yang baik. Jadi kok bapikia awak akan keuntungan akhirat ibarat urang mangaleh, baa ka palangganan awak tadi ko, ka tanang ati. Baa nyo ka tarsentuh, baa nyo ka bartahan. Nan jinak samakin tanang, nan lia baa jinak dah. Si anu yo santiang ceramah. Tadi malam rugi ndak pai. Yo nyo kubak abih, yo nyo baga-baga. Yo banyak bi kanai dek nyo. Lai sadar urang dek nyo sudah tu tu. Lai tobat urang dek nyo sudah tu, ndak tu guno. Untuangnyo apo? Tapi ditekan, dihariak, dibaga. Ah, sudah tu nyo tobaik, nyo sadar nyo. Tapi dek Tuhan nan manjadiankan awak, Tuhan labiah tahu, nyo tunjuak caro dek Tuhan sakali, bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Wajadilhum billati hiya ahsan. Ting manyanggah, mahadapi urang nan karengkang, urang nan alun namuah sadar, urang ndak namuah maikuik, jo caro nan elok, dak kini bisuak lai. Tapi partamo dengan bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Mano tahu di saat awak manyampaikan tadi, rupo Tuhan ka magiah hidayah ka inyo. Nan punyo hidayah tu Allah. Rupo sasudah awak manyampaikan tadi, Tuhan magiah hidayah ka inyo. Alangkah baruntuangnyo awak labiah baiak dari dunia seisinyo. Pakai tu lah takah ambo kini ko, walaupun bailia-ilia sambo bacaramah, tapi sudah caramah ndak ado nan ka awak inok-inok manuang ka mambuek awak tambah dakek ka Tuhan. Iyo malompoh sasagu. Satidak-tidak untuang namonyo dapek minum kopi, dapek roti, karupuak. Ambo pernah caramah di Sulut Tobah dulu, mangatolah, ma nan pahalo saisi langik jo bumi, ndak ado surang nan sadar, cek Tuhan lah. Tu lai batambah banyak aja jamaah tu. Ado surang nan mangecek, ndak sinan ado aja. Nyo punyo mota aja taruih je, tasintuah urang nyo tu, batambah aja nyo. Rupo urang ndak bara dikenal lah. Nah, buya puak lapak bana, kosong satabungannyo kiro. Katiko malam ni ndak ado doh nyo ngango, nyo ado pek nyentuh dalam. Ku sampai manganai iduik ka mati je, ndak ado tanaknyo lai. Ndak ado nan mambuek inyo baa batambah sadar, baa inyo batambah takuik ka ambo, maningkek ibadah, ndak ado lai. Tambah giat nyo mangaji sudah tu, ndak lah deh, cek Tuhan lah. Berarti rugi ambo. Dan sia urang nan baruntuang? Yang Allah pilih. Mako dari itu, fastabiqul khairat. Balomba-lombalah awak manuju kabaikan. Sampaikan tadi. Sampaikan tadi. Dia nak takan puak lah, mato malam tata di. Kami tiok hari tu, dia tu, ndak ado, manang kaji. Malalu-lalu lah, malu pasi. Tu mata-mata. Malu, ndak ado malu, dah samo lah saranyo. Peknyo sorang. Lah luar biaso. Neko pek lah nyo agak sorang. Lah tibo di siko ko, ado ungku nan ka mano, ndak awak lah ka manyampaikan ko lah. Awak mambawo tadi. Tapi tabawo dek awak rupo boneh nan tabawo dek awak tadi ko. Tu saha. Nah, mudah-mudahan dengan ado kegiatan samacam iko, termotivasi lah nan lain nan ndak. Itulah manjadi amal jariah dek awak tu. Lai batahan sampai hari kiamat, urang nan marintis partamo, urang nan mampartahankan, dan urang nan manjalankan tadi tu, dapek pahalo tadi tu. Nah, dek tu dikatokan satu istiqamah tu lebih baik dari 1000 karamah. Dek mancaliak samacam iko rupo ndak dimasuak ka YouTube, dimasuak ka medsos. Ndak tahu awak sia nan mancaliak tu. Tamotivasi lah urang tadi mamanyo buek lah takah itu, dapek pahalo. Tu nyo caliak dek urang di Jawa ni kan. Tu nyo caliak dek urang di Padang ni kan. Ko mah kegiatan Sabilut Taubah lah tu. Rancak lah ko mah. Nyo belo kumpua jo kawan-kawan. Nyo buek lah. Inyo terinspirasi dek mancaliak kegiatan awak ko. Tapi awak dapek pahalo tu. Meniru hal yang positif dari awak tu dapek pahalo. Mudah-mudahan istiqamah awak andaknyo. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dalam hal manuntut ilmu, memang paralu awak mengosongkan diri awak, tu salah satu syarat. Kosongkan diri awak dari ketahuan awak. Datang awak dek ketidaktahuan awak. Salah satu adab manuntut ilmu. Dan apo lai syarat masuak Sabilut Taubah tu kecek Pak Datuak tadi ko, jujur awak baraso awak ndak tahu dulu. Kalaupun awak tahu, dalam manuntut ilmu tu, yo datang awak dengan ketidaktahuan awak tu. Datang dengan ketidaktahuan. Ha, insya Allah, mambawa pulang. Tapi kok datang awak jo tahu awak, nan ado perbandingan di rumah beko. Debat panjang awak jo diri awak tu. Jadi, datang awak dengan kejujuran, baraso awak ndak tahu lu, ndak ado malu awak mangecekan, alih nan sadang tonggak awak ndak tahu, ba nan sadang biduak awak ndak tahu deh. Kan itu dulu ya, nak? Yo. Kadang-kadang nan mambuek awak ndak tahu tu kan awak deh. Takah-takah tahu salamo ko kan. Dan bagitu urang tu kan. Jadi kecek ndak tahu, awak dah kayak malu awak. Ndak ado kecek tahu. Ndak ado kecek ndak tahu. Wah, iyo ndak tahu dah. Tu baleh. Iyo takah iko salah, takah-takah tahu salah. Nak rugi? Awak je nak rugi. Urang lamak lenggang urang dari kiamaik bisuak, mato nyalang, awak ramak-ramak. Jamah-jamah. Eh, Tuhan, ambo di dunia nyalang dulu, baa kok buto kini. Rupo urang nan ndak pandai mambaco Al-Quran tu dibangkik nanti di padang mahsyar dalam keadaan buto. Walaupun di dunia nyo nyalang. Nyalang di dunia, rupo di akhirat buto. Hanyo ramak-ramak. Karano buto dengan ayat-ayat Allah maso di dunia, karano ndak pandai mambaco Al-Quran. Kenapo ambo sampai siko? Sabab awak lah mangaji. Di ceramah disampaikan ko, eh, dia ndak pandai, dia ndak tahu susah. Mau nan tu, boy. Pilah bajalan sabilo tau bahaga mangaji nampak lembok, a, ba je. Bahkan lah ado nan lalu kaji kan. Lah pai lah yasinan. Di ma alun lalu, tambah samangek nyo. Talok dah ramak-ramak dia. Nah. Nan hadir kini masih Iqra ko lah Al-Quran kan? Ado nan Iqra ko. Ha? Ado nan Iqra ko. Ah, masih ado nan Iqra. Kok andaikan mati je, wak ndak ado kutu wak lah, sabab wak lah malangkahkan. Amin, ya. Amin. Kecek tuangku, dek kali urang ndak pandai baco Al-Quran, kan buto tu lah. Dia ndak pandai baco Al-Quran, dah bako nyo langai dah, dah otak sajo tu, dia. Kanang lah mulai barangkak-rangkakkan, dek lun sampai Al-Quran. Samo mati nyo, pido ibo cek tu lah. Hanyo nan lah wak lalui jalan tadi, ndak sampai wak sinan dah. Tu nan lah ko pangasiah panyayang, nyo sampai. Nan nyo caliak dek Tuhan Allah adolah kesungguhan dan keyakinan awak. Pokok jan patah sumangek, ndak mau dapek dek awak tu, mundur sajo. Ngaji taruih. Nan tugas di awak baraja, mandapek tu ndak karajo awak doh. Ado saurang murid nan bodoh tak apakah. Tapi karamek. Dek kabodohnyo buah sumbayang dapek nyo dah. Urang kabodohnyo karameknyo. Di sumbayang limo wakatu kan nyo kok tingga nyo bajamaah nyo ndak sumbayang dah. Rajin sumbayang bajamaah, sanang ati guru mancaliak. Pado suatu kali talambek. Tingga nyo. Nyo tanyo dek guru, "Baa nak sumbayang nyo?" "Talambek, Guru." "Tu sumbayang sorang lah, ndak pandai lai." Ndak pandai lai. Ndak dapek buah sumbayang, katonyo. Nyo aja dek guru kan. Ndak mau dapek. Dek guru ka, sabuah sumbayang nyo aja dek gurunyo ka lai. Tembok 10 dikurang sambilan, tingga satu. Allahu Akbar. Nak usalli farda zuhri, usalli farda asri, usalli farda maghribi, ndak dapek. Akhia dituka usalli dek guru kan. Tembok 10, Kurang sambilan. Dikurang sambilan, tingga satu. Allahu Akbar. Ah, itu sabuah sumbayang. Itu sakajinyo. Tapi patuah jo yakin ka gurunyo ko ndak ado ateh. Patuah ka guru, taek ka guru, yakin ka guru, ko nan tinggi dek nyo. Iko nyo pagara ado, bako iko buah sumbayang ni, ka lain ndak ado lai, katu lah nyamak satu lai. Tembok 10 kurang sambilan, tingga satu, Allahu Akbar. Iyo, dek ndak dapek. Pado suatu kali, gurunyo ko pai ka Makkah, pai umrah. Tingga surau jo rumah jo murid yang tadi ko, cukuik ko murid nan bodoh. Mambeh-beh taranak, mambeh-beh ayam. Ah, nyo mambeh ayam. Sadang magiah makan ayam kan, nampak tarompa salau nan acok nyo pakai dek guru kan, dek nyo. Ko iyo bodoh nyo. Nampak tarompa nan biaso nyo pakai dek guru kan, nyo diam. Onde, lah malatua kaki guru dari Makkah, eh, lah. Tarompa tingga je. Tarompa nan biaso nyo pakai dek guru kan, nampak dek nyo. Eh, lah malatua kaki guru dari Makkah. Tarompa lo tingga, eh. Anta cek rumahnyo, eh. Tembok 10 kurang sambilan, tingga satu. Allahu Akbar, dia tibo di muko guru dari Makkah tadi. Tapi manta tarompa salau guru. Ha, tibo ma cek guru. Iyo je. Wak sadia sudah makan, magiah makan ayam tadi, nampak tarompa guru dah tingga lo. Itulah, lah ka malatua kaki guru, dek, no, dek pasia gai lah. Tu pai manta tarompa, ya, makasih tu. Tu ka pulang samo jo ambo, atau ka pulang dulu, kecek guru. Ka pulang samo jo guru. Tu Tu sia nan ka maabeh taranak, maabeh ayam rumah je. Ha, bialah ambo pulang dulu. Dijua ang kamari tadi, cek guru. Jo kaji nan guru aja tu ni. Tembok 10, urang sambilan, tingga satu, Allahu Akbar. Baliak dari Makkah, dia pulang itu lah ni baco dia. Tembok 10, dikurang sambilan, tingga satu, Allahu Akbar, lah tibo lah ni surau guru ni dia. Bodoh, luruih tapuang, ongok di karamek. Ongok ni. Ha, yakin awak mak paralu, nak. Rupo dek Tuan Allah ko mantra-mantra ko jo jampi-jampi banyak ni ndak lah paralu nah sabananyo. Nah. Tu mah buah sumbayang usali ndak dapek jan ka tahiyat tu, jan ka zikir banyak. Itu sajo. Tapi kok nan karamek je. Karamek. Tapi nan guno ambo carito ko ka awak bukan untuak mamatah sumangaik awak. Kok tak itu mah, ado payah-payah ceko. Iyo nak. Cak lah nan murah-murah sajo daripado ndak untuak itu guno nyo. Yakin awak. Nan paralu kesungguahan awak, dia Tuhan tahu. Lah basungguah-sungguah dia ndak dapek. Tuhan baas buek basungguah-sungguah tu ndak paralu lah dikecek ka Tuhan lah, nyo tahu basungguah-sungguah tu awak ni. Cek awak, awak lah basungguah-sungguah bana, iyo ndak, iyo mah dapek den ko lah basungguah-sungguah. Nah, dia nan tembok 10 kurang sambilan tu je lah, cek awak. Tekanan ku carito dia, ndak mah dapek dek kaji den ko. Dah sakian lamo dah lah muak den ko gindo dek maja, iyo ndak, iyo mah dapek dek. Akok lah tembok 10 kurang sambilan, salah banyak. Ndak lah muak dek Tuhan lah, nyo tahu lah raja salah. Nah, Tuhan tu pangasiah, penyayang. Penyayang. Nan paralu kesungguahan awak. Kamu akan diberi pahala sebatas kepayahan kamu. Ya, mudah-mudahan awak istiqamah takah ko, Tuhan ka magiah buahnyo nanti. Barang siapo yang mengkehendaki akan sesuatu, Tuhan akan memudahkan jalan untuak kito. Nah, mako dari itu, lurus-luruskan niat awak. Perbaharui-perbaharui niat awak. Dengan kegiatan beko, kadang-kadang kan positif nah. Sasibuk-sibuk awak karajo, biaso jam-jam takeko ko awak alun ni takantuak lah. Kadang awak pai kalapo ngopi ka nak. Kadang-kadang ndak nak kalapo awak alun ni mah kantuak, dak ado kegiatan takeko. Ndak begitu merepotkan bana. Nyo jalan untuak taubat itu iyo takah itu. Mulai dari hal yang mudah-mudah sajo. Jangan sulik sakali. Ansua-ansua dari gigi satu lo nah. Pas jolong masuak, gas sakali tarangah awaknyo ni. Yo, ansua-ansua santai-santai jo. Itu je takah sumbayang awak dah, jan barek-barek. Nah, dia langsuang sa subuah start sakali kan. Sumbayang mulai kan dek tu luhua lah, nak luhua ko kan siang tarang. Sumbayang luhua lu. Kik pek raso nah. Dari pagi sasibuk-sibuk awak karajo, awak kan lapeh panek je luhuanyo. Ha, dicubo-cubo sumbayang lu. Asar, awak ka mandinyo, ndak talok dah awak, awak wakatu ko gai. Dialah lah di ujuang-ujuang gai. Eleh di kawo sado banamo, ha. Mangarik takah tu lah. Awak ka mandi dah ni. Ka makan awak, samba lu lah masak dalam rumah lah, kau-kau lah kat tigo rakaat gai lu. Ko nyo lah ka lalok, awak ka masuah kaki je ni. Awak ka bakumua-kumua je ni. Adi bela sumbayang ampek lu. Subuah lah lalu, sabia lah nyo lalu di bajago, sako sumbayang dek tu. Alah, ni kabeh nyo. Jam 9 jago, ya kau buek jam 9 ni. Namo tapi iko iyo lah, namo iyo lah sabalun taubah mangaji lah, lah tu, di sumbayang lambek, iyo takah tu amuah lu je. Dek kali nak do jalah dengan ini lah. Kali nak do jalah le. Cuma ado carito yang kau ku Makhdum. Nak ko baranti ngaji, bia ndak ado lah, Datuak. Ado bia lah, barantilah kau ngaji deh, kecek ayah. Balanjo ka balanjo dek bia, kadang-kadang ka rumah leh. Tolong-tolong amak ngaleh, tolong-tolong amak karajo. Ko carito Ngku mandeh ko, Ngku Makdum, mano carito ka awak, untuang-untuang dapek je pahalo lo di dalam kubua, nah. Baranti ngaji. Suruah baranti ngaji dek ayah. Yo, antah nilai, lapor nan merah, antah tingga kelas pulo kan. Ti labiah. Biaya ko sakian, nak naiak. Manga se sakolah, cak baranti se deh. Cek ayah. Tolong amak karajo rumah. Iyolah, baranti ayah, urang baranti ngaji tu, baa awak iyo lah tingga. Ah, karajo di rumah. Galeh bajojo kan. Galeh? Galeh bajojo, nyabuik dah mak lapek. Soles goreng-goreng ah, jojo tu kan. Yo, laku lah galeh. Pado suatu kali, tadanga urang azan, galeh gantuang. Sampai tingga sumbayang ni. Sakali, duo kali. Atulah acok tingga sumbayang dek ngaleh lai, ha. Pulang sadang tamanuang-manuang tadi, mancaliak galeh, maetong pitih. Takana kaji. Sumbayang lah tingga. Manangih, takana kaji di maso di surau dulu. Barang siapo nan tingga sumbayang satu kali, azabnyo 500 taun di narako. 500 taun satu waktu, tu siksaan maninggalkan salat. Siksaan maninggalkan solat. Tapi takuik. Nangih. Tanyo dek ayah. Baa nangih kau? Diparagam kau dek urang? Indak. Tu di a nangih, nak agiah pitih ka urang. Lai. Di a nangih. Ado-ado a lah di jalan, gai. Ado urang nan jahek? Indak. Dek indak ka indak, sadolah. Bilang ayah. Tu di a nangih je, indak ka indak je, je. Ah, dia dah ya lah. Dia jawek lah. Sumbayang lah tingga je. Tingga sumbayang sakali. Bara kali sumbayang tu tingga? Tingga sumbayang duo sakali tadi. Sakali sumbayang ko tingga, takah tu lah kau nangih. Dan duo sumbayang sakali lah. Eh, ngilai. Wah, itu je ya, baru sakali sumbayang ko tingga je. Belum cubo sakali, kan? Dia belum cubo sakali lah. Tak nangih dah, ya. Nah, itu yang suah. Laki dapek raso, kalau lah dapek raso, awak akan manjadi hobi dah awak. Yang suah-suah je lah mudah-mudah. Karena sulik-sulik, dulu ibarat urang bapapan, ya nak, suah garingan. Sana garingan. Namonyo sabilut taubah, jalan untuak taubat. Jalan untuak taubat. Diawali jo mambaco Al-Quran. Ha, di Al-Quran tu sado alah tu. Pidoman iduik awak. Ni ado lembut panyampai Al-Quran, di ado kabar gembira bisuak. Ado? Ado kabar patakuik, ya, ado ancamannyo, kan. Kalau lah Al-Quran tu awak baco, kan guru tu salamaik lah tu. Tibo takareh sampai den ko bagindo, nyo ambo terjemah ko sini. Bilang lah ka tangah lah dia je. Lah ngecek dia kan, manjo agaknyo. Di mano lah lancar bacanyo bisuak, dia jaja maratian ni. Mano lah lancar mati. Ha, jan suah-suah mangaji makna lai. Ha, lah agak-agak lancar je ko. Bisuak pondok lai ko. Pondok lai, ya. Bisuak kelas satu dulu. Pondok lai lah, ya. Agaknyo angkek Tuangku suak, ya. Suak ngaji kitab dah, nah. Ubah aja. Alhamdulillah. Jadi, mudah-mudahan tapartahankan dek awak. Yang penting, niat dan waktu awak dijago. Mungkin itulah malam kini, lai dak, mudah-mudahan ado manfaatnyo. Nan labiah takurang, mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.